Ala, vamos, veña, Está que pa noite. bailar. Poder bailar aí. Non te cortes a parreira, que a parreira deita po. Encosta da miña beira, son solteira, vivo só. Toma. Non te encostes na parreira, que a parreira deita po. Encosta da miña beira, son solteira, vivo só. Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Eu veño de alí de baixo de regar o laranxal, aínda aquí teño unha folla do laxo da venda. Eu veño de alí de baixo de regar o laranxal, aínda aquí teño unha folla do laxo da venda. Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Esta roda está parada por falta de contacto. Siga a roda pra diante que manda o meu amor. Esta roda está parada por falta de contacto. Siga a roda pra diante que manda o meu amor. Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Oi! Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Ai, agora que meu maneo, que meu maneo, que meu rebolo nos brazos do meu amor, ai, agora que meu consol. Botámoslle das palmas ahora e matamos. Bueno, rematamos, eh? Sí. Antes de marchar tenemos unos arreglos en Centralita a daros a vosotros. Vale, cando rematemos, moi ben. Vale, de acordo? Non máis. Vale, dame outra se queréis. Bueno, vamos a botar unha. Bueno, pois botamos unha máis e tes que entrar todos aí, como xa, bueno, estades totalmente entraos aí, metidos aí no mogollón. Por aquí nesta peza quero palmas, pero a tope, eh? Cuidado que fala Moncho. Cando eu pide, eh? Cando eu pide, palmas. Palmas. Cando fala Moncho, canta un carro. Leva moitas palmas, moitas. Pero cando eu pida. A vendimia das palmas. Non hace falta, non? Bien. Pois entonces rematamos con esta e logo a sorpresa, veña. A sorpresa que igual. Ah, bueno, bueno. Temos compañía con Vamos. Vendima e vendima dorena, vendima do meu pai. Vendima e vendima dorena.